Pul krŭ Dega tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mđrô. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê. Snăn, alum kkuh kơ jih jang găp djuê mnuih pul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng sap lô Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê jih pul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Dega čư̆ čhiăng drei hruê anei si ngă. Snăn, drei ƀuh ênguôt hnĭng snăk, čŏk hia huĭ hyưt snăk amâo thâo mjing ôh. Kyua ya ngă, đuĕ kơ klei Yuăn klin tiŏ bi mdjiê, đuĕ kơ klei Yuăn klin tiŏ mă, čăm biêng krư̆ đăl mnah mdjiê, msĕ snăn. Snăn, ti Dak Lak, lu boh ƀuôn, snăn, msĕ si ti aguah anei, mâo ti ƀuôn Drai, xã Đê Yang, huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk. Snăn Yuăn klin mă čăm, mă biêng, mă bi mdjiê dua ama anak gơ̆, msĕ snăn. Leh anăn hruê anei, ăt ti Dak Lak mơh, snăn dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Pôč, xã Ea Pôč, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Pôlis Yuăn klin ba lu ling kahan, ba lu phao ktuang, ba lu êdeh dâo, nao kwang ƀuôn, nao kwang sang, nao duah hlei mnuih ñu čiăng, iêu hiu iêp ksiêm, hlei mnuih ñu čiăng mă, msĕ snăn. Đa đa gơ̆ mâo klei soh, đa đa amâo mâo klei soh ôh. Knŭk kna Yuăn klin mă mung mă mang čăm biêng mnah mdjiê, sa klei huĭ hyưt, sa klei hnĭng ênguôt kơ anak Dega čư̆ čhiăng hruê anei, msĕ snăn. Snăn, anăn jing ti ƀuôn Pôč. Leh anăn ti krah ƀuôn Dhă Prŏng ăt msĕ mơh. Si ngă, snăn ñu mă ama gơ̆ hlŏng mă wăt anak gơ̆ hlŏng khăt wăt kuê anak gơ̆ truh ti klang. Snăn, leh anăn ñu brei gơ̆ wĭt, ba wĭt, kgŭ tinăn gơ̆ nao mdrao arăng amâo mdrao ôh truh ti klang. Bŏ hŏng klei hnĭng ênguôt huĭ hyưt, găp djuê jih pul. Msĕ snăn. Leh anăn ti krah ƀuôn Čuôr Knia, xã Ea Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Pôlis Yuăn klin ba kahan, ba ling, ba djăp mta mnơ̆ng. Leh anăn hlŏng truh ti ƀuôn Kdŭn, ăt msĕ mơh. Snăn tar ala dap kngư čư̆ čhiăng drei hruê anei amâo mâo klei lŏ jăk ôh, amâo mâo klei lŏ mơak, amâo mâo klei lŏ hnŭk ênang ôh. Đuĕ huĭ kơ klei Yuăn tiŏ bi mdjiê, tiŏ mnah, tiŏ tlŏ, tiŏ kŏ, koh, kyua ya ngă. Diih kâo, drei ƀuh leh, drei thâo leh, mrâo anei hĭn, hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, ya klei anăn jing knŭk kna Yuăn klin. Ñu lač drei nao mnah ñu, nao bi mdjiê ñu, phao ktuang drei, ƀiădah drei amâo mâo phao, amâo mâo ktuang ôh, anăn jing dŏ Yuăn klin gơ̆. Čiăng bi găl klei mă bi mdjiê drei msĕ si hruê anei, čiăng bi găl kơ klei krư̆ đăl drei, čăm biêng drei, bi mdjiê drei, msĕ snăn, sa klei huĭ hyưt, sa klei hnĭng ênguôt kơ anak Dega čư̆ čhiăng ti ala dap kngư hruê anei, msĕ snăn. Snăn, dơ̆ng mơ̆ng drei ƀuh, sui leh Yuăn dôk bi mdjiê drei. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, hlŏng truh kơ hruê mlam anei. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆ kjham, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ktang. Snăn, thŭn 2001, si ngă ñu ngă. Ñu krư̆ đăl čăm biêng drei lu snăk. Snăn, drei ƀuh ñu krư̆ Y-Nguĭn Knul truh kơ 18 thŭn, leh gơ̆ wĭt sang war, ăt djiê mơh, msĕ snăn. Kyua ya ngă, lu mnêč, lu hdră, lu êlan, knŭk kna Yuăn klin duah bi mjing. Hlăm asei mlei gơ̆ drei amâo dưi thâo ôh. Sa ñu čăm biêng gơ̆, dua êa drao gun leh. Snăn gơ̆ wĭt jing djiê yơh. Snăn hruê anei, anak Dega čư̆ čhiăng drei, amâo mâo anôk lŏ nao. Amâo mâo anôk lŏ knang, amâo mâo anôk lŏ mơak ôh. Kyua ya ngă jih jang klei anăn hruê anei dôk huĭ hyưt, dôk hnĭng ênguôt kơ klei Yuăn klin bi mdjiê. Lăn ala êa djuh anôk boh pla drei, drei ƀuh leh. Hmei mđĭ hlăm video, hmei post hlăm mạng. Si ngă, tơdah ih nao ngă pưk hma, Yuăn ăt mă krư̆ đăl čăm biêng mơh, msĕ si ti Krông Ana. Leh anăn msĕ si Krông Pa, Plei Y, xã Čư̆ Rkăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Yuăn huĭ ih mdrŏng, Yuăn huĭ ih mâo, Yuăn huĭ ih tŭ dưn hĕ. Yuăn ba kiểm lâm ñu, ba cảnh sát ñu, ba pôlis ñu, mă jih, msĕ snăn. Leh anăn, ya dŏ ih mâo, msĕ si Plei Y anăn. Êdeh Moto Z ih ñu thu mơh. Lăn ih tơdah ih lĕ ih jah dliê, djŏ ñu mă, ƀiădah lăn anăn dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975. Êlâo hĭn kơ anăn gơ̆ ngă, ƀiădah hruê anei si ngă Yuăn klin mă pôlis ñu, Mă kiểm lâm ñu, mă viện kiểm sát ñu, nao thu hĕ lăn kơ anăn. Ñu djŏ mă, ñu găl mă, drei ƀuh diih kâo amâo mâo djŏ ôh. Sa klei huĭ hyưt, sa klei hnĭng ênguôt, sa klei čŏk hia, msĕ snăn. Anăn yơh drei ƀuh Yuăn klin hruê anei dôk ngă jhat ƀai, dôk mă lăn pưk, lăn hma, lăn sang drei. Msĕ si drei ƀuh ti ƀuôn Lê Bê, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Leh anăn lu anôk mkăn đa. Yuăn amâo mâo uêñ kơ drei ôh. Yuăn tiŏ mnah, tiŏ mdjiê, tiŏ tlŏ, tiŏ koh hruê anei. Ênguôt snăk. Snăn, drei ƀuh jih jang leh si ngă. Yuăn klin mâo phao, Yuăn klin mâo ktuang, Yuăn klin mâo ling mâo kahan. Bơ drei ya dŏ drei mâo? Drei amâo mâo dŏ mâo ôh. Mâo mă dua ƀĕ kngan kô̆. Si thâo dưi, tơdah drei bi kdơ̆ng hŏng Yuăn klin, drei amâo mâo klei dưi ôh, sa klei ênguôt. Jih klei anăn si ngă, snăn drei bi hmăng snăk kơ amiêt awa khua mduôn drei, đa đa hlăm čar Mi, đa đa hlăm čar Prăng, leh lu boh čar mkăn đa đa. Čiăng diñu uêñ pap brei, iêp ksiêm brei kơ jih jang klei anăn, đru dŏng mtlaih brei drei, ơ găp ni jih pul. Kyua ya ngă, drei dôk djiê nanao, hlăm mta kjŭ, mta đao, mta phao, mta ktuang yơh hruê anei. Sa klei hnĭng, sa klei ênguôt, msĕ snăn amâo thâo lŏ mjing ôh. Jih jang si ngă, drei ƀuh, amâo mâo klei lŏ tŭ dưn kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei ôh, amâo mâo klei lŏ jăk mơak ôh. Sa kơ klei Yuăn dôk bi mdjiê hruê anei ênguôt snăk. Tơdah drei nao đăo kơ Aê Diê, Yuăn klin mă krư̆ hĕ. Khua sang yang drei, khua pô mtô drei msĕ si Y-Krêč Ƀuôn Jă, msĕ si Nai Blang. Tơdah drei ngă pưk sang, Yuăn ba êdeh, Yuăn čŭk hĕ, Yuăn biêng, Yuăn čăm hĕ sang drei. Amâo mâo êlan lŏ nao ôh. Tơdah drei nao mă bruă Arăp Xê-út, Yuăn hlŏng bi mdjiê hĕ ƀơi anăn, Yuăn hlŏng čăm, hlŏng koh, hlŏng tlŏ hĕ msĕ adei Si Xuân. Leh mrâo anei dua čô čoh ti kŏ hŏng jŭng kŭk, dua čô mniê ênguôt snăk. Djăp êlan klông drei amâo mâo êlan nao. Tơdah drei đĭ êdeh ktuê êlan, Yuăn klin ngă drei. Mă êdeh drei, đŭ prăk hŏng ênoh đŭ. Hŏng ênoh đŭ. Hŏng ênoh đŭ. 4 triệu, amâo mâo ƀiă ôh. Si drei thâo mjing, si drei thâo dưi. Msĕ snăn. Snăn tơdah drei đĭ êdeh cộng đồng, Yuăn klin ngă kơ drei hdơ̆ng 10 triệu đŭ kơ drei. Ih mâo prăk mơh, ih dưi mơh, ih amâo mâo êlan dưi. Ih amâo mâo êlan hdĭp, ih amâo thâo mjing hŏng Yuăn klin ôh. Snăn, tơdah drei ngă hma, Yuăn mă krư̆ mơh, tơdah drei đăo Aê Diê, Yuăn mă krư̆ mơh. Tơdah ih nao mă bruă, Yuăn mă bi mdjiê ih mơh, msĕ si adei Si Xuân. Ih amâo mâo êlan hdĭp, amâo mâo êlan mda ôh. Jih jang klei anăn, sa klei hnĭng ênguôt, sa klei huĭ hyưt, sa klei čŏk hia kơ anak Đêga čư̆ čhiăng hruê anei. Grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê. Bi hmăng snăk klei anei. Aê Diê bi mtlaih, Aê Diê msĕ si dôk tĭng kơ pô kpă, čiăng kơ drei mâo klei hnŭk ênang, čiăng kơ drei mâo klei êngiê, čiăng kơ drei tlaih mơ̆ng mta kjŭ, mta đao, mta phao, mta ktuang Yuăn, găp ni jih pul, msĕ snăn. Jih jang klei anăn hruê anei, bi hmăng snăk, ơ găp ni jih pul. Diih kâo dôk huĭ hyưt, dôk čŏk hia, dôk hnĭng ênguôt, dôk amâo hơĭt pĭt amâo mđao, nao kăn jăk, dôk kăn jăk hruê anei. Ênguôt snăk, amâo thâo mjing ôh, msĕ snăn. Snăn, bi hmăng snăk pô phat kđi kpă phat brei drei hŏng Yuăn klin, msĕ snăn. Čiăng drei mâo klei tlaih mơ̆ng klei djiê, čiăng drei mâo klei êngiê kơ anak Đêga čư̆ čhiăng, ơ găp ni jih pul, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu kơ mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan arăng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm kdrŏ. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn ya bang čar Êđê.